Nyob zoo, zoo siab txais tos nej los hauv Kws Li Medical English Hmoob. Hnub no peb los mus kawm toj rau huam qhob i, nws muaj xws li no: respiratory system. Respiratory system nws yog ระบบหายใจ los yog ระบบ ua pa. Nyob rau hauv ระบบหายใจ nws muaj ob phaj xws li no: ib, upper airway, upper airway, upper airway nws yog ระบบหายใจ ภาคส่วนถึง. Nws muaj ส่วนประกอบ xws li no: nasal cavity, nasal cavity, nasal cavity nws yog qhov ntswg los yog hais tias daas. Nws muaj oral cavity, oral cavity nws yog qhov ncauj los yog hais tias paj. Nws muaj pharynx, pharynx, pharynx nws yog txhais tau hais tias yog koog ntawm koj lub qhov ncauj thiab qhov ntswg mus sib tshuam. Epiglottis, epiglottis, epiglottis nws txhais tau hais tias yog koj daim tom xib thib tias thaum koj noj mov mus nws npog koj, yog txoj hlab ua pa, thaum koj ua pa nws qhib koj txoj hlab ua pa, mov txoj nkag rau koj lub ntsws. Vocal cord, vocal cord nws txhais tau tias yog koj lub pob qa thib tias nws muaj tom xib kaw thiab qhib, nws ua tau koj lub suab tawm tuaj ntawm lub tom xib no. Larynx, larynx, nws muaj larynx, nws yog txhais tias pob qa. Trachea, trachea, trachea nws yog txoj hlab ua pa, nws yog koj txoj hlab pa. Yog li ntawd peb mus txuas ntxiv rau huam qhob thib ob xws li lower airway, lower airway, lower airway nws yog ระบบหายใจภาคส่วนลุ่ม. Nws muaj ส่วนประกอบ xws li no: nws muaj bronchi, bronchi, bronchi nws yog cov hlab ntsws. Ntawm koj cov hlab ntsws nws muaj xws lungs, lungs nws yog koj lub ntsws, nws yog koj lub ntsws. Ntawm koj lub ntsws nws muaj ส่วนประกอบ xws li no: sab xis nws muaj yog peb daim los yog xam piaj. Sab laug nws muaj ob piaj. Sab xis nws muaj peb piaj, piaj saum toj los yog daim saum toj lawv hu tias upper lobe, upper lobe, upper lobe yog koj daim ntsws saum toj los yog hais tias pom npwam thwv. Middle lobe, middle lobe nws yog koj daim ntsws hauv nruab nrab los yog hais tias pom kav. Lower lobe, lower lobe nws txhais tau tias yog daim ntsws hauv qab los yog hais tias pom looj. Tsam no peb los mus rau sab laug xws li no. Sab laug nws muaj ob daim xwb, nws muaj upper lobe, upper lobe, upper lobe nws yog daim ntsws saum toj los yog pom npwam thwv. Lower lobe, lower lobe nws yog pom npwam looj los yog hais tias yog daim ntsws hauv qab. Nws muaj ส่วนประกอบ los ntawm daim diaphragm, diaphragm, diaphragm ntawd lawv hu tias kab xib kab npas loos. Nws muaj xub pab koj nyob rau ntawm koj daim ntsws txuas ntxiv xws no, nws muaj plural, plural. Nws yog ntawm koj daim ntsws los rau ntawm koj tus tav los yog koj cov tav. Nws muaj ib qho xoo vaj thiab tias koj daim ntsws nws yuav me thiab yuav loj. Nws muaj qhov ntawd yog lawv hu tias space los yog nwb thib. Nws muaj xoo pab koj rau koj cov tav thiab tias pab koj ua pa tib si, xws li nws hu tias intercostal, intercostal. Nws yog cov nqaij thiab tias txuas ntawm koj tus tav, nws xam maj ua me ua loj kom koj ua tau pa nkag thiab ua tau pa tawm. Nws ntawd nyob rau hauv daim ntsws nws tseem tshuav ib yam thiab xws li peb tsis tau paub txog, nws yog alveoli, alveoli, alveoli. Nws yog lub zais thiab tias ntim koj cov pa thiab tias cov a kaj nyob rau sab nraud, thiab nws pauv koj cov a kaj los yog cov ai kaj npu ni thiab hais tias los hauv koj lub nrog cev. Nws yog qhov chaw lej piaj, hais tias poob poj muab, lus Hmoob ces hais tias lub zais ntim cua nyob rau hauv lub ntsws. Yog li ntawd hnub no peb los kawm txog txij no xwb, peb yuav mus kawm toj rau phaj F txuas ntxiv. Vam thiab cia siab tias nej yuav tiv tas kuv daim video thiab hais tias qhia txog hauv neeg lub nrog cev no rau peb tau kawm. Ua tsaug ntau ntau.